Feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos sabe memey di siman, djerason, awe nos ta prome di februari 2023. De nomber di Smith and Dollars Coffee, nos kere desea un feliz mainta. Danki Andrew, un feliz mainta pa bo. Bon dia. Awe Xiomara tin un dia liber. Con bay resucitando di E dia na bay bon, si. trabou pisa cu bo ta tin cu bishita di Rey y su señora. Y tambe su yu, e próximo prinses, of e próximo reina. Reina. Rey, reina, si. Reina, reina. Feliz mainta televidente, feliz mainta colega. Papia na tur esnan cumpliendo aña riba e prome dia di februari. Un luna nobo, luna number dos, luna number un ta tras di lomba caba, hunto cu esey. Djesun mas falta. Correcto, den e parti di Ultimo dianan aki mes nos tabata tin bishita di famia real, en berdad iniciando ya djaluna mainta, ful un produccion grandi hunto cu e ekipo di Telaruba, caminda cu e acto protocolar riba ban bisa LG Smith Boulevard, miho conoci dilanti di Parlamento, Bestuurskantoor y Parke Wilhelmina. Enan nos a haci un transmision sumamente grandi, e yegada, hopi hoben, hopi mucha presente y nos di Telaruba tabata sa di trece esa imagennan aki pa tur esnan cu no por tabata presente. Despues nos a continua e mesun djaluna aki pa San Nicolas, caminda nan a bay ser conoci ke Art District, manera awendia e ta wordo conoci. Nan a haya un presentacion di Boy y Curie, di hobennan di scol di Filomena College y si mi no ta hera San Antonio di Santa Cruz y despues di esaki nan haci un recorido, un cana den e cayanan un rato y yega na e watertoren di San Nicolas y nan tambe nan a bay paden y nan a haya un presentacion. Nos mes ami hunto cu Xiomara a haci e presentacion di San Nicolas for di studio. Nos coleganan tabata riba caya, camarografonan hunto cu algun tecnico a zorg pa esaki por ta imagennan por yega pa e televidente. Despues nan hunto cu Tito Bolivar y si mi no ta hera un persona cu yama Jean, si mi no ta hera, a haya e parti ora di art. Nan a para na diferente arte cu tin cu ta expone cierto mensahe y esaki a wordo treci tambe pa e publico di Aruba. Despues finalisando aya mes na Nicolaas Toer caminda nan a bay e Museum of Community, Community Museum, y den Nicolaas Toer mes despues baha hay un presentacion, ta tin poema, baile, carnaval. E poema a touch. Oh, e poema ta ta bunita, dedica tambe na Prinses Amalia. Amalia, correcto. Y segun nos por a comprende dje presidente di comision, señora Nicole Hoevers, e poema a a echt laga Amalia sintié bon, e mucha muhe a logra haya un potret hunto cu Prinses Amalia como tambe Reina Maxima na final di e atari. Y despues e siguiente dia, ayera, dus ayera djamars, e dia ta ta hopi yena di actividad. Kisas e no asakinan no a bay den aire live manera prome dos e prome dia, pero tabata tin bishita cu a pone nos traha un tiki duro den e solo di Aruba. Ayera ta ta calor un rato ey. Mainta trempan na Parke Nacional Arikok, na Ruina di Balashi ta ta e prome stop. Despues nan a bai parke mes, kaminda ku nan a hasi eigenlijk un hike, nan a subi Yamanota, tin e otro banda, banda pa sùit. Despues di esei nan a bini na e Visitor Center, na e Visitor Center nan a saka un potret huntu ku tur e empleadonan di parke. Despues nan a bai sera konosí ku e parti di Cultivation Center ku ta un tiki mas patras. I tambe tabata tin un momento hopi great einan kaminda ku tabata tin tres mesa. Kaminda ku e diferente trahadónan a sinta huntu ku e famia real. Un dje mesanan a papia, por ehèmpel, hulandes, un dje mesanan a papia spañó i e otro a papia ingles. Entonces esei a mustra kon kon multilengual nos pais ta tambe i asina dominá e tres lenguahenan aki. E ta e tòg un manera di bisa e por bai mas fásil mirando ku ingles ta un lenguahe universal. Españó a wòrdu papia huntu ku Reina Máxima i ingles segun mi no ta hera tabata ku Prinses Amalia. Des esaki tabata uno hulandes tabata ku Rei Willem. Esaki tabata un momento hopi úniko. Despues di esaki si nan a sali direkshon di Royal Aruba Aloe kaminda nan Pero nan a split toch? No no ainda nan no a split no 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 nan tur a bai huntu e Royal Aruba Aloe. Na e sitio aki nan a ser reconoci cu e fabrica mes con e ta trata cu e aloe, e proceso completo. Prinses Amalia a haya e oportunidad di corta un aloe y I tambe nan a hasi algun obra di di man ku esaki traha algun kos. Pero for de rest despues di nan ta a bai Universidat di Aruba, kaminda nan a haya un presentashon den e aula di Universidat di Aruba. Ta kinan e splitting tuma lugar, dus despues di Aruba Aloe, despues di Universidat di Aruba, Reina Máxima a tuma direkshon pa Paradera, kaminda ku el a bai e Coleman Farm, ku ta un ku ta wòrdu finansiá dor di Credits, e kompania di microfinancing, i Prinses Amalia huntu ku Rei Willem Alexander a bai direkshon di Sentro Deportivo Frans Figaroa, kaminda ku a haya un demostrashon di e akademia di futbòl. E nan tabata tin hopi mucha tambe hasiendo loke ta trata di deporte di futbòl. Na Paradera unda mi mesun persona a bai tabata un caminata asina den e e farm di e famia Coleman hunto cu e hoben. Pero despues a haya explicacion di diferente entrepreneurs cu ta iniciando nan compania. Por ehempel tabatin compania di webo, tabatin compania di ice cream, ice cream vegan si mi no ta hera. Grind Coffee, un compania di coco, awi coco y como tambe credits. Dus esey tabata e atardi ayera y despues culminando aya mes na Fort Zoutman, un ambiente total iniciando mas pabou, ban bisa nan a cuminsa cana di Cocolishi, un tiki mas patras di Cocolishi, bin direccion di Plaza Padu y nan tabatin hopi federacion, clubnan, diferente Partinan di nos isla ku ta partisipá na baile, deporte, scouting, tambe tabata tei. I shete artesano den diferente ramo tabata tin tèntnan designá pa nan i asina a duna e famia real un regalito. Terminando na Fort Zoutman, kaminda promé ku a drenta paden, a hasi un video mapping ku tabata uno masha bunita mes ku e kara di Prinses Amalia tambe riba dje i despues a drenta paden pa haya e famoso Bon Bini Festival ku awor aki e no ta wòrdu presentá tur djamars mas di luna pero e promé dos djamarsnan di luna tin Bon Bini Festival. Dus ainda otro siman djamars Tin un Bon Bini Festival pa tur esnan ku ta deseá di bai mira e show aki. E promé dos djamarsnan di luna bo ta haya Bon Bini Festival aya mes na Fort Zoutman. I despues esei ta un show largo yená ku vários informashon, historia di Aruba, esklavitud, pero nos no por kaba sin e parti di instrumentnan di nos isla, típiko, kahi òrgel, muzik manera tumba i konkluyendo ku Carnaval. Nada miho cu Asambeho. Nan a baila Asambeho bai pafó y dje nan a culmina caminda cu nan ta subi e bus y ta regresa pa nan hotel. Awor mainta djes ora y mei nan lo ta saliendo pa Corsou, dus esaki si nos no tin acceso na dje. Nos lo haya djis un potret, un foto moment na momento cu nan ta cla pa subi e panter di Kustwacht. Dus esei ayera a, si, nan ta bai subi e Kustwacht su boto i bai direkshon Kòrsou. Oh, konosé tiki de lamá entre Aruba ku Kòrsou. Si, nan ta bai haya demostrashon di Kustwacht, dus e no ta bai ta un momento di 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 trankilidat tòg, nan ta bai haya un demostrashon di Kustwacht, lokual ta wòrdu hasi aki mes den e e pa e islanan karibense, nos mester ta, e Reino no ta solamente Aruba, Bonaire, Kòrsou, pero tambe mester kuida Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba, dus e ta move entre e seis paisnan aki di Reino Hulandes. Ku ta, bo por bisa, tin un distansia basta largo entre nos ku e islanan ariba tòg. Asina ta, dus Aruba por mira atrobe riba un bon Un bon bini. Un bishita real. Un bishita real. Ku a bai den gran forma i mas ku klaro nos tambe ke gradisí tur e koleganan ku a hasi esaki posibel. Tremendo. Pabien na Pasobra e partinan aki ta hopi importante pa tur kolega por traha konhuntamente i zòrg pa e produkto ta bon den aire. Final, juist, einan te kos. Kiko ta e e kiko nos na kas por haña pa wak. Klaro i mas ku klaro nos tabata Nos a hou nos mes na tur e protocolnan, dus hopi nechi bisti, pabien na tur e coleganan pa cu esaki tambe. Un bon trabou. Tremendo, pabien na sigur sigur. Ayer atardi a drenta un noticia cu no tabata asina bunita, e noticia di e parlamentario di Ja, AVP. ex politico, si, Ex ex politico. politico. Si, e ta Ex politico Melvin Tromp, Melvin. el a fayece, a comprende fu na Colombia. Na Colombia. Pas na su restonan, kondolensia na henter su famia. Sigur esaki ta ta un noticia cu mi no tabata al tanto di dje. Sí, ora cu el a sucede mi di, what? Niun momento. Sí, Te pre ora bo ta cuminsa tende tur cos. Mi a comprende cu ta ta di ultimo momento tambe, no ta algo cu ta añas going on, e ta ultimo momento. Pues di nos parti di Telaruba y sí, e ta un ex parlamentario cu no ta un manera un parlamentario di hopi aña atras. E ultimo gabinete ainda tabata traha Bou di parlamentarionan komo parlamentario di avp, despues a keda komo fractiemedewerker, si mi no ta hera, di partido avp. Anto ya despues el a retira si. Pues e no ta un, e no tabata un politico activo, si mi no ta hera mas. Pero e ta vocifera si su opinion ultimo oranan ainda. Correcto. Pas na su restonan y sigur sigur hopi forsa den e dianan aki na henter familiar y tambe sigur sigur na e partido. Awe nochi den Telenoticia mi por duna e primicia caba, nos ta bay tin presidente dje comision di bishita real, Nicole Hoevers, caminda cu ta bay elabora completamente riba e bishita aki, con el a bay, y opinionnan tambe kisas ke lo tin di e famia real con nan a haya cu nan bishita riba nos isla mes. Pues awe nochi ochor nos ta bay tin esaki den Telenoticia. Djis aki rato den nos parti informativo nos lo bolbe pasa pa e biaha aki bo ta mira un poco imagen di un resumen di e Presentacion di e dos dianan aki. Tremendo. Cu abo tin honor di Ah, mi tin presenta. honor. Djis Sí, aki. djis aki, djis aki mi ta haci esey. Laga nos ban p'esey di biaha pa nos continua. Un feliz dia. Si ta awor bo ta join, nos ta bay awor keri un dia manera awe den historia. Caminda tin hopi cosnan cu a sosode y nos a piki algun di esakinan cu a hala atencion y nos ke comparti esaki cu bo. Awe, prome di februari, ban un rato asina aki riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na diesnuebe sinkuenta i nuebe ta kuminsá e storia di nuebe studiantenan di Universidat Ural Polytechnical Institute. E edatnan ta varia entre 20 pa 25 aña. Nan ta sali riba un ekskurshon na pia den e seronan di Urals. Liderá pa Igor Dyatlov, pasobra e tin mas eksperensia, i Igor ta invitá su amigo Semyon Zolotarov, di 38 aña, ku tin mas eksperensia ainda. Despues di oranan riba e trayekto, nan ta arma un kampamento pa deskansá na e área di Kholat Soaitichi, tradusí komo e Sero di Morto, pa nan sigui E siguiente dia, di anochi pa mainta, algo a pasa ku nan mes ta kòrta nan tènt for di banda paden pa nan kore sali manera ku nan tabata bistí ku pañanan no apropiá den temperatura di 30 grado bou sero. E familiarnan ta bati alarma pasobra niun di nan a bolbe riba e dia ku nan a avisá i aki ta kuminsá un búskeda. For di E momento aki e operashon a haña nòmber E Pasada di Dyatlov. E storia aki ta kontinuá dia 27 di febrüari, unda e evento aki ta bira uno trágiko i misterioso. E kansion produsí i komponé pa e músiko italiano Giorgio Moroder huntu ku e kantante Debbie Harry, artístikamente Blondie. E kansion ta bira tema di e pelíkula protagonisá pa Richard Gere American Gigolo, ku a keda lansá na komienso di aña na Estados Unidos komo un hit single Call Me. Riba un dia manera awe na 1980 e ta bira número uno i ta mantené pa seis siman largo riba Billboard Hot 100. Cual ta e exito di mas grandi di e banda y nan di dos cancion cu ta score posicion number uno. Dia dieseis di januari 2003 tabata lansamento di e Space Shuttle Columbia despues di dos aña di retraso. 80 seconde den lansamento un pida isolacion di foam ta kibra for di e tanki di combustibel y ta dal den e hala robes di e shuttle. Riba un dia manera awe na 2003, den oranan di mainta, e shuttle Columbia tabata na 231 mil pia riba e kosta di California, biahando 23 biaha mas duro ku velosidat di zonido. E tegel di protekshon kontra kayente di e ala robes kaminda e foam a dal no t'ei, ku konsekuensia ku e biento i kayente di e kandela na momento di drenta den atmosfera di mundu a pasa dor i ta eksplotá pa nuebor di mainta. Residentenan di Texas a tene un eksploshon duru i nan ta mira markanan di huma den shelu. Restonan mortal di e shete miembronan di tripulashon a keda hañá na mas di 2000 lokalidat huntu ku e restonan di e Space Shuttle, entre otro na Texas, Arkansas i Louisiana. Riba un dia manera awe na 2004, na Houston, Texas, tabata e dia di e di 38 Super Bowl ku semper e highlight di e anochi ta e show di intermedio. Na final di e kansion Justin Timberlake involuntariamente ta ranka kita parti di e paña di Janet Jackson, lagando un banda di e pecho di Janet na bista di públiko. E echo aki a generá hopi krítika den medionan di komunikashon merikano. Janet Jackson den un deklarashon ta bisa ku nunka tabata su intenshon ku kos a bai asina i ta diskulpá na kualkier ku por sinti nan mes ofendí, inkluyendo e oudiensia. Miéntras Justin su reakshon tabata. Hey man, we love giving y'all something to talk about. Riba un dia manera awe na 2013 pa nuebor di mainta ora di China, un truck transportando vuurwerk pa e celebracion di Aña Nobo Chines ta explota y destrui parti di un caminda eleva di 33 meter halto na e provincia di Henan. Un seccion di 80 meter di e brug ta cay den otro mandando tur vehiculo riba e seccion hunto cune. E explosion y destruccion di e caminda principal ta mata 26 persona y 15 heridos manda pa hospital. Tin un de trucknan carga cu explosivo a scapa milagrosamente. Y nos ta inicia di bia asina cu nos prome informe. Aruba ya un bon bini na Rey Willem Alexander, Reina Maxima y na Prinses Amalia cu ta haciendo un bishita na varios islanan den Caribe cu ta pertenece na Reino. Mester bisa cu esaki ta e prome bishita oficial di Prinses Amalia na e parti di Caribe aki. Famia Real a yega Aruba cu un vuelo for di Boneiro y mesora a wordo transporta pa centro di Oranjestad. Asina cuminsa cu e parti di bishita cerca di Gobierno di Aruba caminda tuma lugar e ceremonianan protocolar. Nos colega Aldrich Werleman ta repasa e momento di e bishita. Den oranan di mainta, Su Mahestat Rei Willem Alexander, Su Mahestat Reina Máxima i Su Altesa Real Prinses Amalia, akompañá pa Sekretario di Estado Alexander van Huffelen, a aterisá na Aeropuerto Reina Beatrix a bordo di avion real. Despues un vuelo kòrtiku for di Boneiru kaminda hasi vários bishita importante na e isla. Na Aruba e delegashon ku a risibí famia real ta konsistí di Su Ekselensia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes, CEO di Aeropuerto Reina Beatrix Joost Meijs, Presidente di Komishon Bishita Real Nicole Hoevertsz huntu ku demas representantenan di gobièrnu. Mesora a abordá e flota di busnan ku a transportá famia real i e delegashon pa e sentro di siudat, kaminda Komishon Bishita Real a organisá un programa ekstenso kuminsando ku e seremonia protokolar. Mesora despues di e seremonia aki, Famia Real a keda dirigí pa e kas seremonial huntu ku Su Ekselensia Gobernador di Aruba Alfonso Boekhoudt pa asina haña un rekorido rònt di e kas i reuní riba otro asuntunan di Reino. Na e salida di e kas seremonial, famia real a saludá un grupo di muchanan ku ta deskapasitá. I djei a hasi e siguiente stòp kaminda Grupo Piruwiche a dediká un kantika spesial na e famia real. Despues di e bunita presentashon di Grupo Piruwiche, a toka turno pa Famia Real haya un presentashon di Leerorkest bou guia di Juliette van Romondt. Famia Real a sigui di biaha ku e siguiente bishita ku ta Parlamento di Aruba. Telenoticia a realisá un entrevista ku presidente di Parlamento Edgar Vrolijk pa asina duna un bista di e bishita di Famia Real i kua ta e temanan ku a trata. Awe mi ta kere e Parlamento ta honrá di e bishita di Famia Real. Den esaki nos a risibí lokual ku ta Rei Willem Alexander i tambe lokual ku ta Reina Máxima i lokual ku ta Prinsesa Amalia. Den esaki nos a tuma nan, nos a drenta paden i siguramente durante e reunion ku nos a tin un reunion kòrtiku di mei ora unda kada frakshon por a presentá nan miembronan. Kada lider frakshon a hiba palabra. Una bes ku esaki a keda kla, nos a saka un foto, un portret pa lokual ku ta rekuerdo i sigur lèk vast tambe ku E bishita di Rey tabata ta akinan na Parlamento. Pues un bishita mas tanto cordial enkele formal, unda cu asina ey nos tur por a presenta nos mes y tur hende siña conoce e famia real y naturalmente probecha di conoce tambe e Princesa Amalia cu den futuro lo ta e proximo reina tambe pa locual cu ta Reino Hulandes. Pa mi sigur e acento ta ta riba relacion den Reino y sigur e miho cooperacion y sigur a estrecha e laso y mehora e Reino Hulandes pa un futuro e por ta mas resiliente tambe paso de manera mi a bisa Rey den gang tambe e covid a siña nos hopi y siguramente di esey nos tin cu siña e miho momento na saca nan pa asina e Reino ey por bay dilanti locual cu nos Reino Hulandes ke men esey ta e mensahe cu mi a trece dilanti miho samenwerken den Reino. E reunion ku parlamentarionan tabata unu privá, Pero Telenoticia a logra haya un impresion di dos parlamentario con e bishita di famia real a transcuri den Parlamento y cua topiconan importante a trata cu famia real. Sigur pa nos fraccion tabata hopi importante cu el a tuma e decision pa bishita Parlamento di Aruba, si mi no ta erra ta e unico Parlamento cu lo ta bishitando durante su bishita den Caribe. Nos a haya e oportunidad como fraccion pa por presenta nos mes, esey ta loke mi a haci tambe como lider di fraccion, caminda mi a para keto un rato na cada miembro di nos fraccion kico ta nan background y pa kico nan ta para p'e regularmente akinan den sala di Parlamento. Sigur den mi disertacion, cual por cierto ta ta masha cortico, nos haya solamente tres minuut, mi a urgi President Amalia pa e goza, goza di nos pais, goza di nos gastvrijheid cu nos tin semper, di nos bunita naturalesa y mas cu tur cos p'e siña conoce nos hendenan. Tambe mi a dese'e hopi éxito den e trayecto pa siña conoce e islanan cu ta forma parti tambe di Reino Hulandes, ma accentua e hecho cu nos tur tin un otro cultura, nos tur ta den un otro trayecto di desaroyo. Tambe mi a urgi pa nos sigui traha a base di cooperacion, hulp en elkaar bijstand verlenen. Esey ta un cos cu mi a accentua den e caso akinan. Y por ultimo, mi a bisa nan cu nos pais ta den un recuperacion acelera, pero pa loke ta trata nos situacion financiero a largo plazo, nos ta keda subraya e esencia y necesidad di yudansa di parti Reino. Esey ta un cos cu mi a finalisa mi mainta bisando, pasobra mi ta kere cu esey ta algo cu lo yuda nos pais grandemente. Hopi contento cu nan bishita y tambe nan tabata hopi alegre di por tabata cerca nos. Ta asina cu tur fraccion den Parlamento a haya e oportunidad pa haci un presentacion di ken ta nan miembronan di fraccionnan, pero alabes tambe duna un tiki tambe di pensamento pa locual y refleha pa locual ta e ya samenwerkingsverband wanneer nan ta bisa con nos ta traha hunto cu otro den Reino. Lider di fraccion partido avp señor Eman a hiba palabra namens fraccion y en berdad a duna un bunita ehempel di con inicionan y stapnan grandi a wordo tuma den pasado pa locual cu ta con e Aruba, Reino en general ta traha cu otro y stapnan cu a ser tuma e temponan aya y con e rol di koning su oudersnan, su abuelonan tur a hunga un rol pa locual cu ta e desaroyonan aki y nos ta spera cu esaki tambe lo nifica cu ta bay tin hopi di e tipo di acontecimentonan aki den futuro y den e caso aki den e man di proximamente e prinses na momento cu e dia yega. Pero sigur nos ta masha masha contento cu nan bishita, un mainta cortico pero super ameno y nos a nos a enjoy di wak nan tambe con contento nan tabata ta di por tabata cerca nos y comparti cu nos tambe cu nan tambe ta contento di ta akinan. Na salida di Parlamento di Aruba a guia famia real mesora pa e presentacion di Muchanan Sabí bou guia di Edselyn Figaroa cu a deleita famia real cu canticanan na Papiamento y Ingles. So in love with my island. So in love. Oh, it was like love at first sight. Love at first sight. Where the people live for having fun. Under the sun. Let me see you wave. Hands in the air. If you love Aruba. Hands in the air. Oh, wave your hands up high. What a feeling. I can feel it. Aruba no tin nada pa kibra. Hands in the air. Let's go to Carnival. Hands in the air. Celebration. What a feeling. I can feel it. Jumping up on the road. Jump, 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 boom, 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 boom. E famia real ta conclui e evento di awe mainta bou bendicion di e dushi awacero di Aruba, caminda haci un bishita na Conseho di Minister, na unda a reuni cu ministernan y a trata diferente tema importante cu ta regarda Aruba y Reino Hulandes. Na salida, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes a conta mas di e bishita di famia real na Conseho di Minister. Nos a reuni un ora y pico cu nan, e tabata un bon reunion, a trece dilanti kico ta tur e retonan y e vision cu Aruba tin pa atende cu e retonan. Y despues nan tabata tin hopi pregunta riba diferente tema, nan interesnan ta hopi amplio riba eigenlijk tur loke ta sucediendo na Aruba, tanto di e finanzas, economia, clima, energia, pero tambe aspectonan mane e ser humano, e cuido, cuido mental, cuido di salud, cuido di nos grandinan, enseñansa. Nos a papia di tur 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 e temanan, tabata un bon reunion. Nan a mustra especialmente hopi compromiso pa e tema di energia y clima y eynan nan kier hunga un rol tambe caminda cu nan por y esey ta algo cu nos ta aprecia hopi. Y mi ta kere cu awor aki nan nan tin e informacion y nan ta sumamente contento, mi mester bisa bo cu nan ta hopi nan e bombini caluroso cu nan a haya, nan no a spere. Pero nan a keda hopi impresiona ku tur e muchanan ku tabata akinana di Trempan, e presentashonnan ku tabata tin akinana riba e ruta promé ku nan a yega. Nan a bisa ku esaki ta algu ku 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 ta pone nan kòrda bèrdat kada biaha ku nan bishitá nos islanan, e kaluroso bon biní ku nan ta haya. Nan a keda hopi hopi kontentu. Mester remarká ku tabatin un públiko basta grandi ku asistí na e evento di awe mainta i por a wak hopi mucha di vários skol presente. Segun Komishon Bishita Real, No por a akomodá tur mucha ku a registrá pa atendé e evento na Bestuurskantoor, pero a krea un plataforma kaminda tur skol ku a registrá por a atendé aktividatnan prepará serka di nan bario ku ta den e distrikto di San Nicolas, Nort i Playa. Ademas di esaki por a nota ku Aymainta tabatin tres barko krusero den waf. Turistanan a haña un oportunidat úniko di presensiá un evento históriko na Aruba i a hiba un bunita rekuerdo di bishita di famia real. Prome Minister di Aruba ta indiká loke Prinses Amalia a ekspresá di e eventonan di awe mainta. El a indiká ku e ta asina kontento ku atrobe e por ta den hopi hende pasobra el a mak mei Prinsjes Koningsdag na Hulanda, Koningsdag, Pero desde di pandemia no tabatin un Koningsdag manera nan ta kustumá. Anto el a bisa esaki eindelijk ta un di e promé biahanan ku e ta yega den kontakto ku asina tantu mucha i ku e muchanan ta ta yama su nòmber ke asina. El a gusta esei masha masha hopi mes. I bèrdat mi por a tende nan aki for na Prinses Amalia, Prinses Amalia, ta esei tur e muchanan ta ta grita. El a gusta esei masha hopi mes. Pabien Aruba pa risibí Su Mahestad Rey Willem Alexander, Su Mahestad Reina Máxima i Su Altesa Real Prinses Amalia ku tur honor meresí i ku a kompartí momentonan spesial ku famia real. Aldrich Warleman, Telenoticia. I segun e programa ku Komishon Bishita Real a organisá pa Famia Real, e monarkanan a haña un rekorido den e kayanan di San Nicolas. Aki Rei Willem Alexander, Reina Máxima i na Prinses Amalia haña oportunidat di bishitá e sitionan históriko Como tambe haya un bista di e parti creativo cu ta pertenece n'e districto, manera e artenan mural, arte contemporaneo, encuentro cu personahenan popular di nos isla y artistanan cu a desplega nan arte den pintura y baile pa famia real admira. Siguientemente ta presenta un resumen di e recorido aki. Mai, mi ta kòrda ainda tempu ku papa tabata hiba nos San Jose na Nort. Nos ta bai kunuku, nos ta bai kunuku! Betty, Niki, boso pura! San Jose nos ta bai y nos ta bai lamá tambe. Esta dushi! Boso a tarda, pura, haci lihé, solo ta halto caba. Nos a yega, para e auto aki, nos ta cana bai lamá huntu. Dushi! Bo ta cora, Niki, con mi tabata baña na lamá despues di scol banda di waf di Rey na Jockey? Tribon! Tribon! Ha ha ha! Mas spanta boso, dushi pa boso. Avion! Avion! Nicolas, the street art capital of the Caribbean. Yes, but back in the days, it wasn't like that. Yes, back in the days, uh, San Nicolas was thriving, though, to the oil refinery. Uh, we had the second biggest oil refinery of the whole wide world. Yes, but sadly enough, in 85 it closed down, and slowly but surely, the, the, the most important place of the island became a ghost town. Hij is uh, meer beneden, ja. Oké. Okay. Maar dit is wel heel krachtig, dit, hè? Ja. Dit, is, dit is eigenlijk gemaakt door Gemmes, maar we hebben uh, Mo laten schilderen. Waarom? Want Mo is, uh, is like the father figure of artists here in Aruba. Yeah, and Mo is very magical. And Mo has a very beautiful saying. When you meet Mo, even though that he has a lot of pain in his back, and you ask Mo, Mo, how are you today? He will always in a mystical way reply, divine as the relationship between Aruba, Bonaire and Curacao to grow back together, but also the Aruba art fair in general. Why the relationship between Aruba, Bonaire and Curacao? Because it's cheaper to buy a ticket to go to Miami or Colombia than it is to visit my sister islands. Which color do you like the most, blue or red? Ooh, blue. Blue. Guys, can we all put the glasses on? But look only through blue first. Then switch only to red, please. Kunnen we allebei doen? Sorry? Kunnen we allebei doen? Allebei doet een beetje pijn. Heel erg. This mural was made in 2017 and it just got restoration in 2022. So we do upkeep the murals, but we have a very limited amount of funds. So we work strategically with what we have and expand how best serves this surrounding area. Because all these flowers represent people coming from all over the world to come live here. We have 108 nationalities that live in peace. Daarom de bloemen. Shall we? Want we moeten weer gaan uh, fixen. Wordt Ja, de gebouwen zijn, de gebouwen zijn dat is dus helemaal. Goeiedag. Hoe is het om op de muur te staan? Zeer. Ah, fantastisch. Ja, maar dat is En maar dezelfde pak. Ja, dezelfde pak. Ja, ja, ja. Ja, beetje. Maar ja, het is ik heb iets laten zien. Zo slecht Dear princess, although a princess, there is a lot that we can relate to you on as Arubans. Born in a melting pot of a number of cultures, most of us children of both locals and immigrants. Being born and raised into multicultural families, which only makes us much more resilient and aware of the realities of the world. Princess Amalia, born a princess. A fairy tale, I'm sure a lot would say. However, I'm very much convinced that it comes with great responsibilities. Responsibilities which I am happy are bestowed upon someone like you. Den e rekorido di ayera dor dje kayanan di San Nicolas, Rei Willem Alexander, Reina Maxima i Prinses Amalia haya un bista di e aspekto nobo dje distrikto kaminda usa kreatividat i kolornan pa krea un ambiente nobo usando pintura. I komo ku ta e promé biaha ku Prinses Amalia ta bishitá e parti di karibense di Reino, a kompilá no solamente arte sino tambe poema i baile ku ta forma parti di nos kultura liderá pa hóbennan. Aldrich Werleman ta repasá e momentonan di e kaminata aki na San Nicolas. Famia Real a kuminsá e rekorido rònt di San Nicolas na e parti históriko. E Museo di Industria ta e punto fokal pa loke ta trata historia di Aruba i e bishita di Famia Real tambe ta e momento pa hasi e reapertura di e museo despues di e pandemia. Awor ta kla pa risibí bishita di tantu lokal i turistanan pa asina eksperensiá historia di Aruba den su totalidat. Pa lokual ta trata museo, e bon notisia ta ku despues di e siere ku tabata tin djaber ku e pandemia, awor aki nan tin un bunita perspektiva ku desde Ora ku na mart nos ta selebrá Dia Nashonal, nos por bai konta bèk ku e nos museonan habrí pa públiko i tambe pa esnan ku ta bai bishitá nos. Despues ku Famia Real a presensiá e parti históriko di San Nicolas, a dirigí e delegashon pa konosé e artenan mural i kontemporáneo ku ta algu úniko di distrikto di San Nicolas. So in 2016 we decided to build an Aruba Art Fair here in San Nicolas. Komishon Bishita Real a aserká Tito Bolívar pa liderá e kaminata huntu ku Famia Real dor di e kayanan di San Nicolas, pa asina Famia Real haya un bista di e obranan di artistanan lokal komo tambe internashonal riba e murayanan. Di 300 proyekto ku a wòrdu presentá na e Famia Real, Ochi di nan a wòrdu eskogí i un di nan tabata nos murayanan. I e interes ku nan ta tin den e murayanan, kon tur kos a kambia i tambe e interakshonnan, pasobra tur e muralistanan ku ta lokal tabata tei, pero tambe e personahenan lokal ku nos a pinta, tur di nan tabata tei pa por a tene un kombersashon chikitu i ameno ku e famia real. I mi tin ku bisa ku el a bai tremendamente bon, e kahia tabata tremendo i e famia real a keda sumamente satisfecho. Di e trabounan ku ta wòrdu desplegá akinan na San Nicolas. E momento aki pa Hilario Donker ta keda grabá pa semper. Hilario ta komentá ku tabata ta un honor pa splika famia real e motibu pakiko a honr'é ku un arte mural. Lokual ku mi ta hasi riba Facebook ta mi ta pone kosnan ku no ta bai den bon kondishon pa San Nicolas. Pone asina atenshon na e minister òf de e direktor di departamento konserní. Anto anto ta purba E intishon ta pa haña òf na drecha lokual ku bo pone riba Facebook. Anto nan a bisa ku esei ta hopi bon. E rei a bisa ku danki na mi persona, na mi lokual ku mi ta hasi ku mi pone asina. Lugarnan manera e aki na San Nicolas e promenade ta den e estado ku ta aktualmente. I mi a tuma esei komo un komo un e tabata un honor pa tende pa tende esei di. e rei. Mary Kay Quandes a haña un oportunidat pa dediká un poesia spesial na Prinses Amalia. Un momento di nervio pa Mary Kay, pero un honor pa kompartí su talento den un poema ku ámbos por relashoná kuné. Mi a wòrdu aserká dor di Freddy Tromp pa hasi un spoken word. E konosé mi kaba dor ku mi a hasi arte di palabra vários biaha. Antobra el a djis bisa mi, mi tin un oportunidat. Abo ta e persona. Basicamente m'a bisele cu nos ta relate na otro como hoben, nos ta relate na djele como Arubiano, pasobra nos ta di diferente cultura como tal local y internacional. Princess Amalia, born a princess, a fairy tale I'm sure a lot would say. Hopi hopi satisfecho. Mi ta kere e no por a bay mas perfecto pasobra mi ta un hoben, e ta un hoben. Nos tur dos ta hende muhé i mi no mi ta ainda mi ta nervioso ainda mi no por kere pero el a bai super bon mi no por expect nada mas. Tur honor i mérito na Komishon Bishita Real pa organisá un evento bon prepará ku tur e detayenan. Asina Minister di Kultura Xiomara Maduro a ekspresá i tin e siguiente mensahe. Un danki di kurason na e Komishon Real ku a traha inkansabelmente pa asina e bishita aki por tabata hopi bunita. digno di locual cu ta e famia real y specialmente pa nos princesa Amalia. Nos ta spera di curason cu el a gusta e caluroso bon bini cu a wordo duna pa e hobennan di scol cu tawata tey awe mainta para banda di caminda, caminda nan a deleita tambe cu canticanan di Aruba tambe, tambe canticanan Hulandes, pero mi mester bisa e hobennan a, e princesa mes a indica cerca nos cu el a sinti un bunita y caluroso bon bini di cual el a keda hopi contento. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e situacion di tempo pa awe prome di februari. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Meteo ta informá nos e tempu pa awe djarason promé di febrüari. Nos tin un shelu lo ta parsialmente nublá i e tin un chèns pa yobida den durashon di durashon hopi kòrtiku. Esei nos ta eksperensiando di mainta kaba. E situashon general ta bisa ku tin un área di preshon haltu riba Lama Atlántiko ta hasi ku bientu ta moderá basta duru entre diesdos pa 30 kilometer i durante dia esaki por tin ráfaga di bientu di 50 kilometer pa ora. Humedat transportá den nos region lo produsí de bes en kuando mas nubia for di esakinan lo tin yobidanan lokalmente i ta varia di lokalidat i esaki ta bai te mas o ménos mèrdia den kareda di Honor. Kondishon di lamá ta basta trankil den e parti zùit i olanan di un i dos pia, den e parti oost te nortwèst di kosta lamá ta moderá ku olanan entre tres pa sinku pia, lokalmente esaki ta seis. Mentio ta manteniendo aviso di alerta pa usuarionan di lamá pa tene esaki na kuenta, espesialmente den e parti oost te nortwèst di nos kosta. Solo ta baha awe djarason, seis ora i 41, salida di solo maña mainta ta sinku minüt pasá di shete. Pa mas informashon di Meteo bo por bai riba nan website òf via nan Facebook i bo ta keda bon informá kiko ta kiko di nos tempu. Ta mustra ku mañan si e tempu ta bai ta hopi mas solo ku e dia di awe. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitantenan ta seka nos. Nos ta kontinuá djis aki rato ku nos mainta. Wine it up den carnaval cu Seita Aruba den ambiente creando conexion, conexion, uy Cone, conexion, conexion, conexion Creando conexion cu Seita In 69 we move up Mas den chipa ya tu cam Seita bula den bula bo Seita ha Seita bo sponsor oficial den Carnaval 69. When you have nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, diarrhea. Pepto-Bismol ta aliviá nausea, diarea, kimamentu i malestar di stoma, kousá pa ekseso di kuminda i bebida. Nausea, heartburn, indigestion, upset stomach, Pepto-Bismol, busk'é na bo botika preferí. Mata, flor y un jardín precioso ta loke ta crea un ambiente di trankilidad y Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12 ta esun cu ta crea e armonia pa bo jardín cu su vitaminanan correspondiente y e miho gordura cu tin riba mercado. Ey mes na San Nicolas. Bo paz y trankilidad no tin prijs pero dedica na bo matanan, hey, esey si ta drecha bo beis. Pasa cu confiansa na Nijhofstraat 12 San Nicolas, Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo ta pensa y kere. The winning experience. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Build the cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, wow. Build the cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Want dámelo best the cash, triplifica best the cash. Awe nochi mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. nos ta on pa asina ki nos kontinuá ku nos programa. E biaha aki ta bini ku nos invitadonan awe. Awe ta un mainta ku nos tin dos segmento hopi spesial ku nos ta pidi atenshon di nos hendenan pasobra nos por nota aña den aña afó e aksidentenan ta sigui krese, aksidentenan di outo sin tin mester. Hende ta dal tras di otro, un tiki awa ta yobe, nan ta dal tras di otro, hendenan ku no ta duna preferensia i asina nos por haña un kantidat di motibunan ku tin aksidentenan ta tuma lugá. Pero tin momentonan tambe ku tin aksidentenan tuma lugá pasobra ku e outo no ta a pasa su keur debidamente. I esei nos ta e kombersá tambe awe meinta. Nos promé dos invitadonan ta Javier ku ta bini di e parti di Forenses i nos tin Frances ku ta bini di e parti di DTI ku ta e ekspertonan den keurmento di outo. Frances, Javier, laga nos kuminsá ku Javier. Javier, Forenses, Despues cu Frances a bin, nos a tende asina hopi promocion di esaki. Ora cu un accidente mesora bo ta pensa un seis cinco y bo ta yama pasobra ta manera eynan mes trae porta nan ta nan ta ey presente pa asina aki tuma henter e trabao over cu antes nos cuerpo policial tabata haci. Duna nos un breve introduccion e trabao di boso. Danki pa e oportunidat, danki na Tele Aruba i Garden pa e oportunidat aki. Praktikamente Forense ta eksistí na Aruba for di aña 2015 ofisialmente bou di nòmber di Forenses. Praktikamente nos trabou bo por yam'ele ku nos ta e wowo i orea pa e kompania di seguro na e sitio di aksidente. Nos trabou ta ku nos ta risibí e yamada serka nos, e sentral ta risibí e yamada E ta manda un unidat di nos bai hasi e registrashon di e dañonan pa e kompanianan di seguro. E ta hasi e proseso tambe un tiki mas fásil pasobra na momento ku nos yega na e aksidente, nos ta tuma tur datos, nos tuma tur potrèt, nos ta tuma e deklarashonnan di ámbos konduktor, nos ta pone riba nos sistema i na momento ku nos pone riba nos sistema, Automaticamente e compania di seguro ta hañele cla caba. Keme ora cu e cliente yega na e compania di seguro, ya tur e proceso ta cla caba, e compania di seguro tin cu djis haci su parti di atende cu e claim e orinana. Y esaki ta bay hopi lihe, pasobra no ta importa cua compania di seguro bo ta. No, nos ta traha cu tur compania di seguro, corecto. Kico ta conan cu bo sta nota mas tanto cu ta haci falta momento cu yega na e momento ey? Na momento cu nos yega na e accident? Mayoria biaha Bo por bisa ku no tin un lugá adekuado pa nos por parker nos outonan. E ta e ta hasi e trabou un tiki mas risiko tambe, pasobra nos tin ku para riba kaminda por ehèmpel. Pero ya, esei ta kosnan ku nos tin ku deal kuné tur dia. Awor aki nan, amigamente, despues di 2005 pa awor aki nan, nos ta hopi mas eksperensiá ku nos ta puru para e outonan un tiki mas mihó tambe. Si tin un kaminda un tiki mas leu, bo ta para e outo un tiki mas leu, bo ta Pero para esaki no tin diferente. un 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 akuerdo ku polis Den e caso aki cu ta controla esey cu ta mantene e orden cu boso por para na manera riba acera ta caminda pa haci e trabou? No, te cu awor aki nan no y pa mi ta honesto di nos banda tampoco nos no kiere pa por ehempel para riba acera pasobra semper nos ta siña nos coleganan cu ey forense ta eynan pa haci nos mester fungi como e ehempel nos ta e cara di un compania seguro kimen nos no por ta Verwacht for di un hende ku e no ta para riba un acera, anto nos autonan ta para riba acera. E no ta permiti den den nos proseduranan. Ke men si bo tin un kaminda ku bo tin para un tiki mas leu, bo ta para e auto un tiki mas leu, bo ta kana yega na e aksidente e orinanan. Pero no ta para riba acera. Si no tin niun otro forma, bo ta para riba acera, hasi lokual ku bo tin ku hasi, aserká e klientenan, tuma e patretnan, manera ku bo ta kla ku bo por hala e autonan for di posishon, e ora bo ta bai para un tiki mas leu. Boso ta haña Diferencia di palabra den laga nos pone asina aki cu e conductor of e persona cu a haña accidente ta discuti cu boso? Tin biaha si, pero atrobe nos ta comprende cu ningun hende cu ta den un accidente no ta un momento agradabel. Ke men di abo cu ta na e sitio eynana abo tin cu purba calma e situacion y hopi biaha e ta pasa tambe. Hopi biaha ta pasa cu nos unidadnan por calma e situacion y e clientenan ta calma e orinana y e procedura ta bay normal. Laga nos kombersá un rato ku DTI. Francis, bon dia, bon Bon dia, bon dia Ivan. DTI ta hunga un ròl hopi importante den keuring di outo, espesialmente kada dos aña bo tin ku kòrda ku bo tin ku keur bo outo i mi ta gusta e servisio ku nan tin na e momento aki ku ya kaba un siman òf un luna promé nan a kuminsá yama bo òf bo ta haña un pòst na kas, hey, bo outo tin ku bai keur. Ke men e ta un adelanto tremendo loke bo sta hasiendo. Tambe e coordinacion for di ora cu bo yega te ora cu bo sali tambe ta bayendo tremendo. Contame un tiki di e departamento. Si, mi ta nomber ta Francis Quant, mi ta chef voertuigkeuring. Nos ta voornamelijk bezig cu autokeuring. Ora un klant ke bin keur su auto, e mester presenta na DTI, e mester bin cu su seguro valido y e mester bin cu su registratie di DIM. Ora e klant ta haya un afspraak pa bisa un dia pa bin keur, e dia bin keur e mester bolbe presenta atrobe ku e seguro valido di e vehiculo y e registratie. Pakiko e seguro? Pasobra un auto mester sigura pa e por wòrdu gekeur y pakiko e registracion ta pasobra e vehiculo mester pertenece na e klant, ke nos ta registr'é den nos database y e ta bai bou di su nomber. Ora e persona ta kla pa nos ta kontrolá tur eseinan e ora e persona ta bai pa keur i loke nos ta kontrolá voornamelijk ta lus, nos ta kontrolá e staat van onderhoud di e vehíkulo, ke nos ta kontrolá tur ku pafó, nos ta kontrolá safety belt, nos ta kontrolá e señalnan, tur kos nos ta kontrolá. Si e sitplaats tambe ta bon den kondishon ku hero no mai sali nada di koni. I despues nos ta bai pa kontrolá e breknan, nos ta kontrolá brek di dilanti, brek di patras i e handrem. Mi ta magina ku tin hopi hende ta para einan i nan ta wak e weis, nan ta bai bin, tur hende no ta nos no ta komprendé nada en prinsipio kiko bo ta wak. Pero kiko ta pasa na e momento ei, na momento ku bo ta kontrolá brek? Ki ora e brek ta bon si òf no i kon esaki ta? Sí. Ora nos bai kontrolá brek di dilanti nos tin sierto konan di leinan ku proseduranan di lei ke ora nos kontrolá e brek dilanti e mester Ora e machine e wijs nan bai halta nos ta controla si e breknan ta brek gelijk. Despues e sistema mes ta duna nos cuanto por ciento e ta. De ley nos tine cu e por ciento nan pa brek dilanti ta binti por ciento. Ora nos e keurmeester brek primer brek e ta bai wak e wijzer si ta gelijk y de repente e di biaha ta haya e porcentahe. Nan ta controla si e brek di dilanti bon. Si ta 20% bai abou e ta wòrdu goedgekeurd, si e ta 20% bai ariba e ta wòrdu afgekeurd. Despues ta bai kontrolá brek di patras, brek patras nos tin otro voorwaarde ku ta 30%, e ta hasi e mesun prosedura, e ta brek i e ta kontrolá e ora e porsentahe si ta klòp, e ta wòrdu goedgekeurd i despues ta kontrolá handrem tambe nos ta hou aan di voorwaarde 30%. Basikamenti si ta 30% naar boven ta wòrdu afgekeurd, 30% naar beneden ta wòrdu goedgekeurd. Hopi interesante esaki ta tuma lugar y despues bo ta controla wiper, señalnan, pito, tur esey ta tuma lugar, luz, mi ta nota hopi auto ta cambia nan color di luz dilanti, nan ta haci un biña of nan ta haci blauw, ma yigi mira berde, mi ke men, con esaki ta bay? Eigenlijk esey no mag. Ora un vehículo bin keur e mester tin su lusnan normal ke men por ta blanco of geel 3500 Kelvin e mag ta. Si e ta lus di color e ta wordo direct afgekeurd. Pasobra eigenlijk lus blauw ku cuara ta eigenlijk pa ambulans ku polis. Ku ta para den ley ku ta pa polis ku ambulans. Ya. Pero nan ta cambia keur despues nan ta pone bek. Nan ta pone bek si. Nan ta cambi'el. Vooral mi tambe ripara Pascu aña nobo ta yen diferente color. Yen kerstboom ta core rond. Si, si, si. No, e ta importante. Laga nos ban riba un detaye chikito prome ku nos bai bek ku forenses. Tint. Un rol mi ta mira hopi hende ta bin, nan ta pega na ora e yega na tint. Si, eigenlijk den lei ta para ku bo no mag tint bo auto. Landsverordening voertuigkeuring tint eigenlijk no ta mag. Di ta getint ora un vehículo bin keur, nos ta keure, nos ta controla hasta tint, ke men nos ta controla vooral e banda di pasahero ku banda di chauffeur i e windshield. Pero de lei ta para ku eigenlijk de lei mes di landsverordening voertuigkeuring no mag di nada. Despues bin un beleid ku bo mag tint e vehículo Pero cierto voorwaardennan banda links di chauffeur cu banda banda di chauffeur cu banda di pasahero tin cierto voorwaarden cu voldoet. Ke men ora e keurmeester ta bay bin cu un tintmeter nan ta midi ele. Si ta dertig si ta binti por ciento bay ariba sorry trinta por ciento bay ariba ta word goedgekeurd si ta trinta por ciento bay abou ta word afgekeurd y si ta e windshield mes de beleid ta cu e mag ta diescinco centimeter so getinte ora. Wow, magina bo tur esei ku ta pasa. Bosan ta haña problemanan di aksidentenan ku a sosodé, anto boso ta mira preliminarmente ku ta pa motibu di tint. Of pa motibo di falta di un mankament den auto e aksidente a sosodé? Tin ora nos por konstaté i nos ta pone den e report tambe pa e kompania di seguro haña, anto e kompania di seguro ta esun ku tin e último desishon kiko e ta bai hasi ku esei orinan. No olbida ki rato nos lo kombersá ku e kompanianan di seguro ku ta den e kaso aki Guardian Group ku ta akinan presente, nan ta bai un tiki mas profundo kon henter e proseso di seguro ta bai. E lokual boso ta hasiendo awor aki ta duna nan tur e informashon. Práktikamente anos ta einanan pa saka patret pa registrá e dañonan ku ta wòrdu okashoná den momento di e aksidente, manda pa e kompania seguro. E kompania seguro ta esun ku ta bai determiná ken ta esun ku ta sali ganá i sali pèrdí den e aksidente i nan ta esun ku ta e hèndel e claim tambe. Keme práktikamente nos ta einanan komo wowo i orea pa e kompania di seguro e momento ei. Francis, pa nos a konkluí, kiko ta un kos importante bo ke pa nos hendenan sa? Sí, vooral ora i bin keur, si nan por hasi un check, kontrolá tur e lusnan promé, i si ta posibel si nan por bai un mekániko pa kontrolá e breknan, pasobra un di e konta ku mas nos ta keur af na DTI ta brek i lus. I si nan por, un petishon speshal ta si nan por hasi e vehíkulo limpi paden, pasobra den e último tempu nos ta hayando hopi vehíkulo Nan ta hopi sushi. Hopi sushi. Si, ya ta un si nan por djis hasi e limpi pa nos, anto e ta mas ku nos No, mas. mester hasi e limpi pa bos, mi ke men, e mester ta limpi pa bo mes, mi ke men, bo no ta kore den un barí sushi, to? Korekto. Magina bo ta kore despues di un paranda aña tur e. Ey, hopi danki pa boso ta akinan kompra ku nos, pa nos por a tene un tiki di informashon di boso ku ta duna nos nos televidentenan e informashon nesesario. Hopi danki. Ok, danki pa oportunidad. Nos ta bai continua cu mucho mas en nos ta bai pa un segmento especial di Guardian Group pasobra djis aki rato bo ta bai tende un tiki mas profundo over di seguro y e tema aki ta na caminda awor aki. Kiko un asegurado di Guardian mester hasi ora di un aksidente di outo? Na momento di un aksidente, primordialmente mester yama forenses na un seis sinku manera indiká den e pólisa. Forenses ta kolektá tur datos i sirkunstansia di e aksidente pa nos di Guardian Group por atendé bo claim. Helping you take care of the things you care for. Si bo tin mas pregunta, bo por tuma kontakto ku Guardian Group via nan WhatsApp 738 31 00. Djis nos ta bek ku bo ku mucho mas. Huh? It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. The vibrant and inviting aromas of tropical fruits are captured in Beat Mango Papaya Air Freshener. Indulge your senses in this bold, fruity fragrance from Beep for a happy, healthy home. E mihó den kushina bo ta haya na Berloni. Produktonan di kalidat halto i na bon preis. Bo kushina ta lusi mas ku Berloni. Kabinèt moderno ku hopi klase i estilo. Berloni tin tambe tur tipo di closet pa bo kamber, den bo baño òf den bo sala, Berloni. Tambe mueble, sofá i interior pa bo kas. Berloni, situá na Bugurui na Nort, ta warda bo. Yama nos awe mes na 583 6176. Y nos ta bek den e siguiente segmento aki, pero ben esey nos kier a felicita nos Compania Nacional di Telecomunicacion, Setar NV, cu nan celebracion awe. Riba un dia manera awe el a bira oficial, nan ta celebrando 20 aña di existencia como compania Seitar. Un pabien na cada un di bosnan cu ta trahando den e departamentonan di tur departamento di comunicacion aki na Aruba y yuda nos tin e comunicacion rond mundo. Danki Seitar y pabien y sigui cu e bunita trabou cu bos ta haciendo. Nos a combersa awor cu Wendy cu ta den e departamento di seguro di Guardian Group y tambe nos tin amigo Jonathan cu tambe ta un ex polis cu awor aki a tin su compania di siña Tur kos loke ta korementu di outo i esei nos ta bay papia di dje awe. Wendy, bon dia. Bon dia, kon bai? Bon dia, Jonathan. Bon dia, Ivan, kon ta? Wendy, nos kuminsá, nos a bay un tiki mas profundo den e parti di e seguro, despues nos ta tin forenses i tambe di e parti keurmentu di outo ku ta sumamente importante pa bo outo ta su kondishon di ta riba kaminda ta na orde di dia, laga nos pone asina aki. I si e no ta òrdu, bo tin ku bin serka e ekspertonan ku ta pone na òrdu riba papel. Laga nos tende un tiki di Wendy kon henter e proseso aki ta kana. Ok, danki pa e oportunidat Evancho. E e proseso ta kana asina, dus manera Francis a bisa bo loke nan ta hasi, nan ta nos wowo i orea efo. Dus nan ta bai saka potret, hasi tur e proseso. Serka nos e manera ku e nan upload nan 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 tur informashon e ta trigger un e robot ta trigger serka nos un claim. Dus e ta habri e claim, ta duna tur e informashon, manera ku nan a hink'é, na unda el a pasa, ken a pasa, kiko a papia, tur e informashon i nos ta hañ'é den nos sistema kaba. E ta trigger den den dos ora nos tin'é den nos sistema kaba. Entonces no ta un kos ku nos ta bai manualmente yena informashon, hasi tur esei. Dus tur esei ta hinká kaba den nos sistema, enton e ora e proseso ta kuminsá pa determiná ken ta fout. E momento ken ta fout e ora ya nos ta bai aserká nos kliente, nos ta aserká e otro partido, kaminda ku si nos kliente ta fout, nos e parti ku tin ku tuma lugá, e papelero ku tin ku tuma lugá, i nos ta aserká e otro partido. Si tur kos ta in place, e proseso ta kana, e ta wòrdu kontakt, un eksperto ta bai wak e outo i asina mi por asta bisa den bintikuater ora òf den dos dia kaba ya e hende ta wòrdu pagá si e tin ku wòrdu pagá òf nos ta. Den kuantu dia? Den dos dia. Wow! Asina, si pasobra. Nèt esei ta bira mi siguiente pregunta pasobra Bo ta tende kasonan ku bo sa, mi no tabata fout, esun no a duna mi preferensia, mi a haña mi ta dal i despues e no ke claim, anto si e no claim ami no ta haña mi outo drechá, anyway, you name it up, kosnan ku bo ta tende. No, semper lo bo haña e disputenan pasobra no ta tur ora un hende ta aseptá fout, pero p'esei nos tin hendenan manera e òf hendenan serka nos ku tin eksperiencia pa bisa ok, si mi a dal bo tras, Nos no mester diskutí, pasobra mi a dal bo tras. E ta un fact. Bo kon mene of mi a subi bo dilanti na un krusada, mi no a duna bo voorrang, mi ta fout. Ke men, esei nan ta feiten, anto bo bo mester por kombensé bo kliente ku tende ora bo ta fout, bo ta fout i nos tin ku dje sigui. Exactamente. Jonathan, ora bo ta fout, bo ta fout? Korekto. Den un kaso asina, ey, sigur. Dikon tin tantu aksidente ta pasa na Aruba i muy en partikular Pa motibu di foutnan. Di promé lugá, danki Ivan pa e oportunidat. Aksidente, e palabra ta keda un aksidente, pero semper ami ta bisa aksidente ta pa esun ku a hañ'é involukrá den dje, no esun ku a okashon'é. Mas tantu e aksidentenan ta tuma lugar dor di Onoplettendheid, pasobra si tur hende kumpli ku e reglanan di tráfiko e ora no tin aksidente. Ke mende na e momento ku un partido òf tin biaha ámbos partido ta kimbra regla di tráfiko e ora bo ta haña bo ku un aksidente. Bo ta haña ku esei ta pasa hopi na Aruba? Ta demasiado? Demasiado. Tin sifra. Ami eigenlijk mi no ta den e posishon pa mi papia di sifra. Bo ta skucha ora bo informá bo mes i Pa nos ta un isla ku relativamente nos tin nos 120 mil habitante mas o menos. I si bo skucha e sifra ku nan ta duna awendia bo ta bisa hey e ta dimas. Ke men e risiko, wèl, mi ta kere ku ta egoismo den tráfiko, egoismo no implementá regla di tráfiko na e manera korekto. Ta p'esei nos a bin ku e kampaña di Saka mi for di duda. Bo ta purba di hasi diferente manera pa bo konsientisá e pueblo, mas aun anos komo rijschool, mi ta bisa nos pasobra ta diferente rijschool, anos tin e trabou eigenlijk mas preventivo pa pone e futuro shofèrnan riba kaya. Polis tin e e e toezicht ervan, pero ainda mas bo ta mira ku e ta keda na e persona ku nan ta hasi kosnan ku basikamente bo por bisa tin biaha algo onvoorzien ta pasa, pero mayoria aksidente manera ku Wende kaba splika bo dal tras di un otro outo pasobra sea bo tabata den bo telefon, bo no tabata manteniendo bo distansia, bo velosidat korekto, dus esei ta algo ku bo por a evitá. Klaro. Ya bo sa papiando di rijschool, un pregunta ku bo ta tende. Bo sa no nos ku ta traha den media bo ta tende tur sort di kos. Bo ta haña ku nos ta hopi fásil na Aruba pa haña un rijbewijs? Den sentido bo ta bai bo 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 rijles, bo ta hasi bo eksamen, awor aki e eksamen praktikamente ta digital i e ta bai lihé. Kompará ku mi mester pasa mi rijbewijs, mi a duna un ehèmpel di Hulanda, Claro, tin hopi mas regels ayanan, pero e no ta asina fácil. Bo ta sinti esei aki na Aruba ku ku nos hendenan ta haña rijbewijs tòg hopi fácil? Ya ku Ivano puntra mi si ami ta sinti, mi ta duna mi opinion. Bo opinion. Pa mi no trapa e tenchi di mi ex koleganan di KPA tampoko, kual nan ta hasi un bon trabou den e parti di, nan ta hasi un bon trabou den e parti kua eksamen, pero di un banda tòg wèl bo ta pensa ku E ta si i no. Bijvoorbeeld, un examen na Hulanda, theoretisch, ta hopi mas facil ku examen theoretisch di Aruba. Pero un examen praktisch, dus e parti di korimento, ta hopi mas dificil, hopi mas, dificil no, e ta wor, e ta wòrdu hopi mas getoets ke en komparashon ku nos examen kinan na Aruba. Dus e ta basikamente, bo no por bisa ku e ta meskos, pero e ta kasi meskos. Pero ki ta pasa ta, Semper bo tin ku mantené e integridat di e eksamen. Anto ken ta mantené e integridat di e eksamen? Nos mes. Anto ki ta pasa ta mayoria biaha bo ta haña personanan, instruktornan, pasobra awendia tin hopi rijschool a lanta manera paddenstoel, nan no tin kennis di trafiko òf verkeerswetgeving, pero nan ta basikamente ok, eksamen bo ta haña tal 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 kos, bo ta kontestá tal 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 kos. Pero ki ta pasa ta si bo no a leid op bo kliente, Bo no a splik'é e manera korekto kon e mester ta. El a slag, en bèrdat, el a slag, el a paga bo, bo a gana bo sèn, el a slag, pero kiko ta pasa den tráfiko? E sa su reglanan, e sa kon pa duna preferensia, e sa su bòrchi. Des einan ta unda eigentlik eksamen digital, mi no ta bisando ku el a pèrdè su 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 valides, pero nos, mi ta bai bisa nos, pa mi no wòrdu malinterpretá efo, nos mes ta bezig ta zòrg ervoor ku e ta pèrdè su integridat. Anto esei ta unda ku e ta bayendo robes. Esei ta pa yamer pa tende así. Anto Korekto. kon nos por drecha si e ta kuminsá einan fastioso? Mira, e eksamen di su mes a wòrdu trahá a base di tres buki di lei di tráfiko. E ta hopi ruim, tin hopi kos ku konstantemente tin ku wòrdu puntrá pasobra e persona ku ta bai pasa eksamen mester sa. Pero e ta un manera hopi diferente ku baivoorbeeld mi bisa bo, oke, tal kos bo ta kontestá tal manera, pero si mi siña bo tal kos ta bo ta kontestá tal manera pasobra. Pasobra bijvoorbeeld si ami ta wak e bòrchi kinan, otro banda di kaminda bo ta wak otro bòrchi, pakiko bo ta wak e otro bòrchi, e signifikashon e persona komprondé. Dus e parti di eigenlijk, manera mi a bisa, e parti ku nos tin atrobe nos preventief, mi ta kere tambe e ta na su lugá pa nos elevá esei hopi mas. Hopi bon. Komo kompania di seguro, kiko ta boso input pa yuda esaki? Pasobra mañan ku boso bisa tene ki nos no ta sigurá bo mas, anto e ta bira un doló. En bèrdat. Pero mi ta kere e ta kai bèk ariba, e responsabilidat ta kai bèk ariba kada hende si, no? Pasobra mi ta bisa bo por siña e hende kore e outo, pero e parti di konosé bo reglanan di tráfiko, sa ku, por ehèmpel, bo no tin no di bisa, bo no ta supos di ta wak bo telefon ora bo ta koriendo. Bo bisa bo, e ta un un regla den den lei, pero bo sa ku bo hasié, bo no ta midiendo e konsekuensia di kiko Bo ta bo ta expose bo mes na dje pasobra primer un prijs no ta un auto ta bo dilanti ta un hende pa pasa. Ora forensic manda su rapport aden cu bo sta en ele anto bo sta en mira skibi si e persona tabata na celular y e ta sigura si cu boso boso ta dek e. Cora bon no It's not what you know, it's what you can prove. Just tene cuenta cu, ya, e ta bira un grey area, no? Tene cuenta cu si bo bo ke acusa e hende ke tabata hacié, bo mester toca un tiki, bo ta second me, no? Sí, korekto. Bo mester por tin prueba ku bèrdat e ta e ta kos. So bo por haya ku dos dos partido a dal, dos hende a dal, un ta bisa si e tabata riba ku e polis no a wak e. Ora bon. Juist, en ta einan einan ta e diskushonnan ku hopi biaha ta bini dilanti, anto bo ta haña ku e persona ku ta bini di forense e biaha aki ku ta bin hasi e rapòrt pa bosonan ta haña den problema ku ken ta bo, no ta polis, pero en todo kaso ku boso ta para tras di boso kliente, fantástiko. Ke men den dos di. Nan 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 ta nos wowo i loke nan tin ku piki ta e facts di loke nan ta konstatá. Nan ta weita ku e outo a dal, e un a dal tras di e otro. Dus, p'esei ta importante, ta bon pa bo pa hal an e pida kinan. Momento ku un ko pasa, nan keda einanan. Dus, paso bo momento ku bo hala kita fe djei, eigenlijk bo ta. I e ta algo ku bo ta haña den bo rei, den bo examen. Si, pero e ta sosodé hopi. Hopi, nan ta bai. Nan hen, nan ta bai, nan no ta ni wak kiko para ku ke hende e daño ku nan kabi hasi, let alone e hende ku ta den e outo. Ke men esei ta otro aktitut ku nos ta papia di djele, no? Exacto. Dios por siña bo kon pa kore outo, pero e pida nei ta ta abo komo hende mester ta mas responsabel. Laga nos pone asina. Komo ultimo mensahe kiko bo tin pa nos hendenan? Ok, ban ta kortes den tráfiko, ban ta tiki tolerante ku otro hende. Tene kuenta ku otro hende pasobra un voorbeeld di su egoismo den tráfiko ta ku nos ta warda te na última ora enton nos ta basha tròt ken ku tin ku riba kaminda wak bo hala siendo ku si bo tene kuenta kesei bo sali un tiki mas trempan pa evitá esei bo a kore normal bo no a kore duru ku un polis tin ku para bo. Tur esei ta e aktitut den tráfiko i esei ta bo mes. Nos mester kuminsá kambia nos aktitut den tráfiko. Jonathan, hopi danki pa ta kompartí esaki ku nos i bo mensahe. Wel, basikamente Wendy a bai basta den e parti ku mi ker a bisa, pero pa haka nos ta den temporada di karnaval, alkohòl ta hunga un ròl hopi grandi. Si e komunidat efo plis tene na kuenta ku ya, basikamente hendenan ta bisa ku un karnaval sin alkohòl no ta karnaval. Pero bo tin ku tene na kuenta ku bo tin reglanan stipulá den lei, persentahe di alkohòl ku bo no por surpasá. Ta bai tin kòntròl severo despues di parada. Ke men di bo no ta hasiel solamente pa bo mes, bo ta hasiel pa otro partisipantenan tambe den tráfiko. Pasobra nos a yega di mira den pasado despues di karnaval tin kaso di hit and run ku morto a kai, hit and run. Pa prevení tur esaki ke men Cuida bo curpa y vooral den trafico comporta den manera corecto. Fantastico. Mi ta kere bo ta na lugar na e momento aki pa nos invita bo un biaha mas pa nos por papia un tiki mas Sigur cu si. profundo den esaki pasobra e ta importante pa nos sa y pa nos yuda concientisa nos hende. Mescor na Guardian, hopi danki pa avita acepta e invitacion aki Sure. y Danki nos na bo. spera di wak boso mas pasobra nos tin hopi cu e papia. E tempo ta asina lihe pero tin hopi cosnan interesante cu nos por papia riba dje. Of course. Hopi hopi danki. Nos ta bai den un break cortico y nos siguiente guest ta na caminda. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta fácil. Den tempo difícil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Nos ta bek pa nos continua, contento di ta hunto cu boso awe meinta pa nos presenta bo e programa aki cu tur e informacionnan cu nos a plania pa e dia di awe. Nos ta combersando awor aki cu Alexandra. Alexandra ta un guest cu a yega bin un par di biaha cerca nos, pero e tin su bukinan. El a caba di presenta mi tres diferente buki cu el a skibi y naturalmente ta inspiracionnan cu ta drenta y pa duna nos y siña nos cu nos na Aruba nos ta enfrenta hopi biaha cu mental, problemanan mental, problemanan di salud. Y un di e cosnan asina importante cu nos tin abundancia di dje ta energia. Con nos ta traha cu energia cu nos ta biba den dje y yud'é canalisa den bo curpa pa asina ki bo tin un pas mental cu ta yuda tur cos. I know you understand what I said. A bit, yes. A little bit. Hi Alexander, welcome. Yes, thank you very much. We are talk about today over the energy that we have, abundance of it. Yes, hopefully, yeah. Yeah. Yeah, so no, I'm, I'm studying since now 25 years. I told you already about the energy medicine and energy training. And actually, I started with yoga in the beginning. And after yoga, I, I missed a bit the concept of, of energy, actually. And I changed, not changed, but I started to find some teachers, spiritual teachers in Qigong. And so I studied Qigong and practiced Qigong for yeah, nearly 20 years now. So for me, the concept of energy, if you do yoga or Tai Chi or Qigong. Yeah, this, was, this will be my next question because you have yoga, you have Tai Chi, you have all those event that you learn to work, learn to meditate, and have the energy flowing. Is there a difference between? I mean, there are different techniques, but for me, the most important thing is energy, because everything is energy, and it's very important to keep the energy flowing and to increase our energy level, you know. So if you do the yoga, the concept of yoga, of course, it's also a spiritual concept and the philosophy behind it, of course. Huh? So, but the aim is always the same, to come, first of all, to be healthy, but also to come to your true self, to connect again with your true self. So this is different techniques and different ways, actually, but finally it's the same goal, it's the same aim. Yeah, and I wrote three books about it. The first book, actually, the Fit and Healthy, the first book, the Fit and Healthy Through Chi Training, which is in English and I published it in German too. It's about the different techniques. You have, like I said, Tai Chi, yoga, and Qigong. So it's about different techniques to increase your energy level. Because when we come to Earth, or when we are born, we have a certain, it's like a bank account of energy, a certain energy depot, I would call it. So we have to use it wisely, actually, to not to spend too much energy, because otherwise we get ill, sickness appears. And so this is about the different techniques, actually. The second one, The Secret of Longevity, is it's about the healthcare. It's about the concept of energy medicine. So it talks about different ways how you can, it's also about stress management, how you can keep yourself healthy and how you can achieve a long, fulfilling life. Yeah. That we are looking for. Yeah, we are looking for, And this one, that's the last one. Yeah, and this one just came out. This is my path with my masters, it's called. It's in German now. It just came out actually in English 2 days ago. It's on Amazon. And this is for me very important because I wrote my own insights and experiences of my training. So, like I told you, I did 25 years of training and I studied it with four masters. I don't know why, but I got in my life, it presented it that I got actually contact to four masters. And I would call them spiritual teachers. And one was a yoga guru, and I was in India quite often to visit him, and he guided me in the first part, in the first part of my, my spiritual path, I would say. And the other actually was a shaman and from Hungary who introduced me to the concept of therapeutic touch and Reiki. And the two last ones, especially my, my were two Qigong masters. One was just for 2 years, and I decided to go on. It's also described, it's not always good. There are some masters also you have to take care, and it's not always very good to follow. Do you feel that we live like hectic? Yes. We have an hectic environment. We don't take time for ourselves. Yes. Not even to think how is gonna be my day today. Yes, of course. I mean, this is a most. I mean, on the island, of course, it's a bit different, but it's still, it's we are so involved in increasing our financial means, Maybe, maybe you can give us a tip, just a little as well. What does, when you woke up in the morning, we always say, yeah, remember to say thank you to God that we woke up again. But take time of yourself to meditate. Yeah, for me, the first thing in the morning is always I take time, like you said, I meditate before I go out of my bed. I even in bed I stay and I meditate for some minutes, and then I really also I do a prayer. It's very important. It doesn't mean that you have to be religious or whatever. It's not about religion, but you pray. And you just yeah, you ask for help also to get on in life very smoothly. That everything goes well, and of course that then you go into the day and you start the day with. I always start the day with walking in the nature. To contact, to get the contact, Contact with with nature. Nature. Yeah, of course, a lot of people tell me, "Yeah, but I don't have time because I work and I have to go to the office and whatever." Yeah, but still, you always have like 5 or 10 minutes to just connect with the nature, and then you go into your office and you stay, you try to really stay calm and try to, there are different techniques actually also with the breathing, if you are too, Basic, basic, the basic, basic is the breathing. Yeah, the breathing techniques. So you can always use your breathing to relax and yeah, and actually the whole techniques, the ancient techniques of energy training and energy medicine is always about your heart. It's always controlling your heart, controlling your emotions, and because this will actually give you a lot of energy also. Why some people, people who are working, coming back from work, they're a different people than they were in the morning when they go to work and they come back with all the baggage. And then you have to handle all the house things they have to do. What can they do after work? I mean, I would always suggest that you take like a little gap between. You can do it, for example, like do a little short walk in the nature before you go home. Or you do just take a like a gap between your office and your private life. Then when you come home, just start doing something, like a short meditation or a short shower or whatever, to just clean yourself. You can shower also, really shower, like with water to clean yourself, but you can also do it, just shower by taking in the energy and just let everything go. And then you go into your private life and you try to, I mean, it's always, it's easy to say, but you have to practice. Nothing comes from nothing. No. The people always say, they want a lot of advices. They want a lot of, always, "Oh, show us some." But if you never do it, Yeah, but the problem is, you have to really practice, and you have to, yeah, it's like brushing your teeth. You do it every day, so why don't you do a kind of energy training every day to really release your tension, to get new energy in and the negative out? Yes. How we can get the book? Um, the books are actually here on the island. You can get it. Um, they are available in the in Dakota in the Plaza Bookshop. Plaza Bookshop. Yes, and um, in um, on Amazon you have the ebook um, in English, like I said, in English and in German, and also the print book. I mean, on the island it's difficult for print book because I think it's uh, not so easy to get it, but um, you can take the ebook. If know. someone is uh, looking at you and say, I, I like to talk more, I, I like to know more of you, yeah. how can they contact you? Yeah, um, I do some workshops on the island. So my next workshop will be the 12th of February. 12th of February. Okay. Yes, and I promote it on uh, Facebook and Instagram, uh, Chi training. And the next one is in March. I have one another one. So you can contact me on the island actually um, with, uh, via my mobile phone 566 4479 or um, yeah, like I said, um, chi training, you will always find in the internet there are a lot of, uh, lot hints, of you know, a lot Alexandra, of information. Thank you very much to share this with us. Thank you the, very the much. time is uh, flying. Yes, yes, yes. but it's very nice to see you again. And uh, Thank you very coming, much. Keep coming back. Okay. All right. Thank you very Nos much. ta break un rato y nos ta back cu mucho mas. Nos ta papia over di cancer tambe. E ta bekende. Dice rato. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta bek pa nos continua cu e programa y tene cuenta cu e siman cu ta bini, e fin di siman aki ta bira un fin di siman caminda nos ta pone un tiki atencion na tur tipo di cancer cu ta existi. E ta un malesa cu Si bo sigui noticianan, dokternan ta trahando aña den aña afó pa haña algo sikiera pa break esaki y y no ta tur hende tin e suerte di di sali bon di esaki. Y p'esey nos a invita awe un rato Wilhelmina Kankerfonds cu ta hunto cu nos, Lily. Bon dia. Contento di wak atrobe. Y tambe nos amigo Cruz cu ta para atras di e lucha pa yuda asina ki tur esan cu ta sufriendo, especialmente hende hombernan cu ta pasando den cancer di prostat. Lily. Ivan. Contento di wak atrobe. Danki, igualmente. Nos ta para dilanti otro tremendo campaña. Nos ta para y e ta un cos cu eigenlijk En ta duna pordon. Ta tur dia di nobo bo ta tendele i tur dia nan tin retonan nobo. Pero awe nos ta akinan pasobra e fecha aki kuater di februari ora ku internacional nan a deklara e dia aki dia di kanser en general mundialmente. E nos di Wilhelmina Fonds a wak esaki ku un sierto satisfakshon pasobra pa ariba e mesun fecha aki 62 aña pasá Wilhelmina Fonds a wòrdu fundá. I e damasnan ei nos ta hopi agradesido ku nan a kuminsá kuné. Ta un fundashon kompletamente non-profit, dus tur ku ta traha ei ningun tin un sueldo. Despues di añasnan bo naturalmente ku bo ta kuminsá ta build up diferente forma di yudansa, a bin yega e momento ku sí nos tabata tin ku hasiel, tin un grupo ku sí nos tin ku paga pa nan por duna atenshon na e pashèntnan ku ta na kas ku ora ku dòkternan ta bisa ta den terminale fase. Anto eseinan, eseinan sí nos ta paga, pero tur esnan otro ku ta traha, nos ta traha boluntario. I loke ku mi tin ku bisa, Ivan, ku e ta, na hulandes nan ta bisa bo e ta schrikbarend. Bo ta kan, bo ta spanta di mira kuantu, kuantu kaso di kanser tin. Kuantu personanan i ora ku e saki bati na porta, unda e hendenan ta pará pero desbalansá. Pasobra hamas i nunka un persona ta pensa di biba e momento ku sea ta e mes òf un ser kerí ta konfrontá e malesa aki. E ora ei komo fundashon bo mester ta kla pará pa nan i bo tin ku duna e alivionan ku mester. Atraves di añanan nos antes ora ku e pashèntnan ta bai den eksterior Wilhelmina Fonds tabata ta pará pasobra e pashènt ta bai i e ta bai ku un akompañante pero e akompañante mester bin bèk pasobra e tin ku bin traha anto nos tabata paga e pasashi pa e di dos bai. Despues di pandemia tur esaki a kambia i pero prome ku pandemia kaba nos tabata tin e servisio pa e pashèntnan aki na Aruba mes pasobra na e momento ku onkologie afdeling a wòrdu e lantá anto e ora tabata tin pashèntnan ku ta tin ku bai onkologie. I bo por imaginá bo ku un hende ta sali fei San Nicolas pa e bai hospital bus ta par'é banda di hospital pa e tin ku kana bai paden. E temporada no tabata tin esei. Anto e ora e pashènt ta wòrdu pará kanti kaminda grandi anto e ta kana bai hospital. Ora ke kaba tres or di atardi ku su gemoterapia e tin ku sali for e hospital pasa ful e parking lot pa yega tene. Na esei so Lili, un di e di eksperensia, un di e Problemanan di kanser ta no solo. Pa bo kana den e solo e bek. Tur esei ta tin sera, sigur. E ta, e ta, e ta increibel. Anto e ora, e dia ei mi a yega kantor, mi ta trahando, pero mi a yega djis pa buska un papel i sigui. Pa diesdos or, ora mi kaba na skol, mi bai na e lugarnan ku mi mester bai. Anto nan di ku mi, bai paden aya bo wak un hende. Ora mi a yega mi di ku ai, un señora. E ta na bida te awe. Mi di kuné, Mama, ke? E di ku mi, mi di ku ke dia bo a yega? Di ku mi, No, mi a yega siman pasá, pero mañan mi tin ku kuminsá ku kimioterapia. E kos a lanta un kos ku mi di kuné, i kon bo ta bai? Pasobra mi sa ke ta su so na Aruba. Anto ke ora wak su so, mi ta wak mi so. Anto mi di kuné, Kon ta bai? E di ku mi, No, e mi tin ku bai pa kimioterapia, ento m'a bin akinan pasobra di ku mi kabei ta kai, mi mester peluka, pero mañan mi ta kuminsá. Mi di kuné, Warda. Mi di ku nan fia mi wireless, m'a yama un amiga, mi di kuné, Tende, bo kasá ta hañando servisio di un kompania, ta kual e ta? El a na mi number, m'a yama mesora. Ku e persona na e otro banda di liña sa bon ken ami ta, mi no ta kòrd'é. E di ku mi, Lily, nos ta kuminsá traha mañan. Mi di ku ne, Tende, e señora ki buska na tal adrès, tal ora e mester ta na onkologia. El a haña su transporte i awe esei ta un satisfakshon ku nos ta dunando tur dia. Un di, un di, un di e sanashonnan mas importante den un hende ku ta pasando den kanser ta mente, trankilidat. Laga nos kombersá un ratu ku Meneer Cruz, ku ta e otro tipo di kanser ku hopi hende hòmber tin, pero hopi hende hòmber ta yega na dje pasobra nan tin miedu di kontrol. Konta, Meneer Cruz. Bueno, danki un biaha mas pa ta presente den bo programa. Si, no, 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 nos tin un experiencia bárbaro di cos ei. Ayera toevallig nos a bai un evento como negoshi. Topa un señora amiga, anto loke ta presenta mi su casá. Anto e tabata bisa mi, i kon ta bai ku bo bo kuenta di di prostate? Di bo mi a sa, mi ta bezig kuné, mi a bira voorzitter. Despues e di ku mi, i kiko bo ta rekomendá hende hòmber? Anto ta señal you know. Anto mi di kuné, bo sa, e hende hòmber tin un problema. Di kua? Esaki. E dede. E dede mucha bira wak e sa era dalo haramente no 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 pero despues mi di kuné no awor tin miedo no awendia ta gewoon bai un test na un man hasi bo pesa si e ta bon e ta bon si ta halto nan ta tin remedi p'e si ta muchu halto e ora bo ta den problema e ora mi di kuné bai hasi bo test mañana mes esei ta nos mensahe. Bai haci boso testnan. Si bo ta na tempo, bo scapa. Hopi biaha pa motibo di no ta na tempo bo tin problema. Y tin un cos hopi grandi mi ta. Y tin biaha bo sa, bo no sa mes. No, bo no sa. Mi mes ta un cu no tabata sa. E ta hopi silencioso. Si. Ora cu bo ke haña sa, practicamente bo ta lat. Y bo sa cu e ta cana hopi, hopi slow, no? Bueno, ami hañ'e cu 60 aña. 61 aña. Pero tin hende ku hañ'é awendia ku 52, 55 aña. Edatnan ta bahando. Sí. Mi a topa un kabayero apenas 52 aña, e ta tin un problema ku su huisarts, mi sa kiko, e mes a paga bai Colombia pa bai chèk. El a operá. Pero dikon no a chèk akinan? No ta ta. E ta, bueno, e ta depende di bo atitut tambe, e ta depende di dòkter su atitut, e ta depende di huisarts su atitut. Nan a tarda den pas'el di un pa e otro. Esei ta un. Ora el a yega na e uroloog, e ta bisa, Si, pero ami ke hasi tal kos. E dòkter ta bis'el, wak, bo tin un, dos, tres, kuater forma di tratamentu ku tin ku por ta kurabel. Si, pero ami ke, esei mi tin. Okey, esei bo tin. El a bai, mi a top'é ki di, toval el a wak mi na televishon, anto el a bin topa mi den un kaminda, anto el a konta mi su eksperiensia. Anto, pero dikon bo no a bai tèst na tempu? E di pasobra mi tabata sa, pero nunka mi a sinti nada. Awor ta kon bo a haña sa ku bo tin bai Colombia anto? Nan ta tapa tambe. Esei ta e kos, i e kos grandi ta ku tin bia bo ta steun riba un huisarts, Dokter di kas ku mester por sa mihó. Tin dokter di kas nan ke tene pashènt pa nan mi yuda. El a bisa e meneer aki, sorry mi mes por yuda bo. Anto e ora mi bisa caramba tin algo robes na Aruba i manera bo di e hòmber tin miedo òf nan ta muchu machista òf nan tin miedo òf nan no sa serka ken nan tin ku bai. Nos tempo ta bai laga nos. Meneer Cruz, ta un topico nos por papia orasnan di programa, pero ta necesario. Sigur sigur bo ta un riba di mesco Lily, semper bo sta bon bini y mi ta kere nos tin cu sigui papia di le pa asina ki nos lanta e conciencia di esaki. Bo ultimo mensahe? Mi ultimo mensahe ta cu dia cuater cancer ta celebra of bai den memoria di tur e hendenan cu sufri di cancer. Nos ta organisando un korementu òf un kanamentu di tres kilometer i mei i ta invitá tur e hende hòmber i tur hendenan ku tin kanser pa plis bin partisipá. Aki rato dos otro persona ta bini i nan lo duna mas detayes den esei. Den esaki. Si, si, pasobra ku mi mes ta nobo i esaki ta prome biaha i nos ta forma, manera bo ta rita tres muhé i un hòmber, nos ta forma un tim samenwerking, nos ta organisá asi. Pa asina nos por hiba e mensahe dilanti. Sigur sigur. Lily, hopi danki manera semper. Danki. Bo sa nos mainta t'ei pa bosonan. Sigur ku si. Pasobra mi ta kere den duna informashon pasobra nos falta. Danki. Mi ke un punto mas pa tur hende kòrda. Porque señor Cruz ta bisa edat no. Mi konosé edat ku a yega na porta di Wilhelmina Fonds hende hòmber ku 45 sin ta menos di edad, e ta hoben. Ta alarmante. Hopi hopi danki no. Danki. Nos ta bai den un pausa, nos ta bin bek ku Mary Joan Foundation pa konta nos e banda ei tambe. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates. Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y nos ta back cu e ultimo parti di nos programa cu nos ta bay conversa cu e miembronan di Mary Joan Foundation den persona di Arabella. Hunto cu nos tin Dianthe di parti di Stichting Bob cu ta hunto cu nos. Un fin di siman of dia cuater pa nos nos por a tende un rato pasa. Caminda mundo ta para keto un rato pa pensa riba tur esnan cu a bay y esnan cu ta luchando y esnan cu tin cu bin ainda pasobra nos tin cu bisa asina pasobra nos niun no sa kico ta spera nos. Con ta bay Arabella? Bon dia. Konta di wou atrobe. Danki igual, danki pa e oportunidat. Pa tin nos atrobe un rato den e programa. Exina mes. Si. Tambe bon dia. Bon dia Ivan. Hopi importante diante. Laga nos kuminsá ku Arabella. Arabella, kon nos ta pará ku Mary Joan Foundation trahando meskos ku nos ta tin Wilhelmina Kankerfonds? Hendenan boluntariamente ta traha pa tin un apoyo pasobra momento ku e notisia bati na bo porta Ta manera kos ku mundo a kaba. I nos no ta tur hende, no ta nos tur por karg'é. Nos mester di un apoyo. I tin biaha e apoyo no tin na kas, pasobra na kas tampoko nan no ta komprondé. Nan ta bin serka bo òf nan ta bai serka nos amiga Lili i en tur e otro organisashonnan. Sí, asina manera bo ta bisa Ivan, e no ta fásil Sigur pa e persona ku ta pasando pero tambe pa e famia. I ya, nos ta ei pa duna sosten na nan. I awor aki nos ta trahando huntu komo fundashon, nos ta kuater fundashon trahando huntu, dus Koningin Wilhelmina Fonds, Fundashon kontra Kanser di Prostat i Stichting Bob huntu ku Mary Joan. Nos ta trahando hopi den e kuadro di prevenshon, pero tambe di sosten informashon kon pa por brinda e komunidat mihó servisionan, no? Tin via di charla, via di podcast i djasabra awo ku ta dia mundial di kanser nos ta bai tin nos kaminata pa promé bia den historia bo ta bisa na Aruba kuater fundashon ta uni pa hasi un caminata pa concientisa, pero tambe pa bo ta bisa no solamente concientisa, pero tambe e parti di union, e parti di duna, e parti prevencion, e parti di bo ta bisa duna otro un apoyo no, pa y corda Tur esunnan ku a bai kaba i tambe pa bo embrace e momento di mustra sosten na esunnan ku ta pasando den e kanser. Anto ya, eigenlijk awe nos ta un tiki mas enfoká riba e kuater di febrüari, pa e kaminata ku nos ta bai tin. E ta kuminsá na unda, e ta kaba na unda? Sí, e ta bai. I kon nos por partisipá? Sí, e ta kuminsá na Bushiribana. Dus na e, bo ta bisa e goudmijn, einan nan tin amplio lugar di parkeer ku e ta fásil pa yega, e kaminda ta amplio, e ta seis ora i mei di mainta. Seis ora i mei di mainta. Sí, e par. Bo mira salida di solo, si bo no a wak e nunka, hopi bunita. Asina e ta yama tambe, sun, sunrise walk e ta yama, e ta tres punto sinku kilometer, dus no ta hopi. No ta hopi. No. E intencion ta pa ta un momento hunto, un momento di reflexion riba cancer, sigur, motiva otro y tambe mi ta kere nos ta laga diante papia un tiki mas di dje, pero mi di mi parti mi ke bisa comunidad join nos djasabra Kuater di febrüari, seis ora i mei di mainta pa seis ora i diesinku pa nan ta einan, no mester registrá. Lo tin un donation box den nòmber di e kuater fundashonnan. E fondo ku nos rekòrdá ta pa nos por sigui traha huntu riba e topikonan di informashon, hasi charla kesei. Dus awendia tur kos ta kosta plaka. Pa nos por duna charla nos mester hür lugá, dus tur eseinan. Dus P'esei lo tin un donation box, anto ya, mas detayes mi ta bai pas'é pa dianta. Sí, laga nos bai pa dianta. Si no mi so ta keda papia. Sí, sí, sí. Mi ke men sera e programa dianta, danki no. Dianta. No, manera mi kolega Arabella ta bisa, e aña aki mi ta kere nos a habrié Ku un focus nobo atrobe nos ta kontinuá e focus di 2022, pero 23 ègt nos tur kuater fundashon ta gefocus riba kolaborá mas huntu. Mi ta kere ta hopi bunita ku bos ta hasi. Sí, e ta hopi nesesario tambe i mi ta kere for di nos parti kasi nos no ke wak un otro tipo di samenwerking. Esaki ta loke mester bai mas na dje pa mas organisashonnan traha huntu i sigur ku sí e kuaternan aki Nos klik ta hopi bon, nos ta duna hopi informashon proaktivo, hopi informashon ya ku ta duna bo e tools tambe na kas, duna bo e sabiduria kiko pa hasi, ki kaminda tin pa kana, kon pa prevení. Echt e awareness, no? Ku ta sumamente importante awendia. Bosan ku ta bin di e parti di kanser di pecho, bos ta traha hopi, esei ta boso departamento. Sí, sí. Bon, di parti Mary Joan tambe ta un di e departamentonan ku awo tambe ta, no awo, di hopi aña atras, di tempo di e fundashon, ta yuda karga e doló di tur e hendenan ku ta pasa den. Pero Importante ta ban konsientisá di hasi e tèstnan na ora, kontrolá si bo no tin nada, siña di dje. Korekto. Si bo por evitá e por e ta e ta yuda bo. Sí, e programa preventivo, no, Ivan, manera bo ta bisa e programa eventivo, preventivo ta juist pa saka kualkier hende ku tin kanser di pecho den un early stage, un beginfase, anto esei ta e diferencia sumamente grandi cu bo por pasa dor di dje, si bo ta na Imagina si bo tin tempo of famia no. cu a pasa den, e ta mas yama na bo pa bo controla. Sí. Ta tuma tempo pa hacié. Sí, sí, sí. Nos tin diferente tabu cu ta para nos di tuma e stap ei, pero niun no ta Mesun importante ku e benefisio ku bo mes ta saka fo'i dje si bo ta na tempu. Anto dor di partisipá, dor di hasi bo chekeonan, esun di pecho ta e e sondeo di pecho ku bòb, pero asina tin tin hopi otro tipo di chekeo pa bo purba spòt otro tipo di kanser, hasi bo health checksnan na tempu i regularmente. No un biaha i te aki dies aña atrobe, no. Hasié ègt regularmente Pa bo ta on top of the game manera nos ta bisa y bo ta consciente tambe ki beneficio esey lo por duna bo si den caso cu wordo constata un cancer e lo ta un fase hopi tempran no esey nos ta aim na dje. Exactamente. Anto pesey e samenwerking ta bunita asina y nos ta ta kier a motiva y reach out hunto na un parti di pueblo hopi mas grandi e ora ei, no? Anto asina ei nos a bin ku e Sunrise Caminata pa nos por. Dus e sali for di Bushiribana e ta bai te na unda? E ta bai richting Rooi, anto kaminda Natural Bridge ta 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 i bin bek. Bin bek. Si, dus e ta en total tres kilometer i mei. Tres kilometer ta algo di 40 minuut, 45 minuut bo ta bek. Sí, pero nos ta laga tur hende riba nan mesun pace. Aha. No ta un rond, si e ta e ta un caminata. Sí. Cana bek, djis dal un rondje bin bek. Hopi dushi. Sí, bo por bai. Seis ora y mei, bo ta sali seis ora y mei? Seis ora y mei nos ta sali, ke men wapa boso t'ei cuarto pasa di seis. Solo ta sali cinco minuut pasa di shete, asina bo ta wak e. Sí, lo ta bello, lo ta hopi bunita. Nos ta motiva hende pa participa y tambe kisas ta un. idea leuk door ku e ta kompletamente gratis, no tin, no ta mandatorio pa bo bin den niun tipo di t-shirt, pero nos tin diferente tipo di kanser, no, ku ta ku ta riba den mundu i riba Aruba tambe. Kada tipo di kanser ta wòrdu simbolisá dor di un kolor di ribbon. Dus ta ta un un idea pa si bo ta deseá esaki, bin bistí na e kolor di e kanser ku bo ke motivá, ku bo ke konsientisá. Manera breast cancer ta ros, prostaat cancer ta light blue. Riba nos Facebook tin un flyer ku tur e kolónan, pasobra bo tin di colon cancer, tambe bo tin di lung cancer, di blaas, dus tur tin diferente kolor. I si bo no tin niun kanser, Bina blanco. Bina blanco. Of na lila. Of na lila. Of na lila. Sí, pasobra esei ta e color di cancer. Cancer, dia di cancer. Hopi, hopi nice. Diantha, hopi, hopi danki. Sigui ke bunita trabou ku bo ta hasiendo atrobe, bo mesa. Sí, masha danki, Ivan. Ta importante pa nos tin, nos tin, nos tin lugánan ku ta yuda bo. Hasi uso di nan. Hasi uso di nan pasobra bo ta bai bisa mañan pasá mi ta bon. Sí. Sí. Mi kier a djis Sí. recorda algo pa esunnan cu ta bin participa pa nan bin cu nan boter di awa, nos ta Boter di refill awa. pa nan. Ok. Pasobra nos ta cuida nos medio ambiente. Sí. Anto e ora ei nos Laga lugar tin limpi limpi. nos tin na dus halfway nos tin un waterpost caminda nos ta refill e boternan tambe pa nan. Dus pa nan kòrda bin esei. I tambe nos ta papiando di e kuater fundashonnan, pero mi tata kier tòg pa bisa kon e nòmber ku nos a skohe pa e kuater fundashonnan. Nos a skohe e nòmber ta Mi no a skohe p'e. Esei ta nos no a skohe pa kanser, anto p'esei e nòmber Mi no a skohe p'e. Pero nos sí a scoge Con pa e traha nomber ta? hunto. Mi no a scoge p'e. Ah, bo no, ah, mi no, ah, mi no Mi no a a scoge scoge p'e. p'e. Sí. Ja. Sí, Pa ken mi- ta scoge pa cancer, no? Ja. No tin Sí, niun el a, hende ba cu ta catch me, mi scoge. no a scoge p'e. Ok, ta conta no, mi no a Sí. scoge p'e. Pero anos a scoge pa traha cua, nos cuater hunto y pa asina informa, educa nos comunidad. Hopi bon, hopi bunita mes loke bo sta haciendo. No olbida televidente, Bisa kalke bo bo hendenan rònt di bo, ban kana un rato. Mainta hopi bunita pa bo disfrutá di esaki. Seis ora i mei di mainta, solo ta sali rònt di seis minüt pasá di shete di mainta. Bo por wak esaki, disfrutá di e bunita aire limpi, puru ku ta bini, pasobra ta e promé aire ku ta bini di lamá. Bo por gosa di esei i kana un tiki den nos kaminda pa Nautra Bridge i bin bèk. Bo outo ta einan mester warda bo, tin hende ta kuid'é pa bo, no preokupá pa esei. Hopi hopi danki no. Danki na bo. I ke sa ke asina aki huntu ku boso, nos ta dispidí di bosnan di e programa di awe. Mi ta spera ke tabata informativo atrobe pa bosnan. E kordial invitashon ta keda ku nos, pasobra nos tin hopi mas pa konta bo. I e próksimo programa ta e fin di siman aki, djabièrnè, ku nos ta bèk ku un otro edishon di Nos Mainta. Tur kos bon, den nòmber di nos tur, un dushi di awe.